95 lôn ka u Mudi. Thôn 92 lôn teubiet i Jeunieb, lôn jak u dayah Kuta Krueng. Thôn 94 neupeuizin lé Abu beurangkat dari Kuta Krueng, kon dari Jeunieb. Lôn pinah u Mudi dari dayah Kuta Krueng. Lakée izin bak Abu, di ateueh arahan Abu neuteumanyong lé keuluwarga, neuteumanyong lé mak lôn dan lé almarhum ayah lôn bak watée nyan, dan neuteumanyong lé minék jak keuluwarga besar dari Jeunieb, neujak musyawarah ngon Abu. Lôn ho tapinah. Man pakon payah pinah? Bagah that jeuet keu preman. Ha, watée di Kuta Krueng nyan lôn hana ék-ék beuet. Pat nyang na lôn uroe malam keumeue keudroe. Ha, hana tanggong-tanggong, glang langkeh bak tho. Hai tanyoe namanya etno lôn trok u dayah Kuta Krueng. Hana gét tamat SD. Mata kawi lam kupiah bulan. Nyan begitu treun beuet ka jak kalon pat na eungkôt seumiet. Hék geuleuh bati bak gak geutot, can cai cok lé geunteung. Meugreb-meugreb hana woe. Nyan teugeutanyong lé ureuëng nyoe, "Hai peue hana kawoe, hana kaseumayang meugreb?" "Lôn gohlom wajéb seumayang." Ha, meunan kujaweueb. Hai umu lôn watée nyan lôn jak u dayah Kuta Krueng 12 thon, gohlom trok 15. Gohlom balek lôn peugah, lôn 3 thon treuk baru wajéb seumayang. Ha, nyang keujeuet bahaya tapeurunoe kitab keu aneuk miet. Ha, tapi payah peubeuet. Karena lagée-lagée nyan kondisi, mengingat, lé ureuëng syiek lôn, harapan keuluwarga lôn, lôn beuna dalam dayah, maka neupeugah lé Abu, tacok, ya tôh tapuwoe keudéh u Mudi. Idéh cocok untuk gobnyan. Jak trok u Mudi, watée nyan gohlom trok Gurée Akmal, gohlom trok Teungku Akmal awai trok lôn. Watée nyan kheueh lôn kalon keuadaan di Mudi. Mulai uroe phon trok u Klik sampoe buleuen puasa hana kupiôh. Nyang ka jeuet aneuk-aneuk mata kukaleuki sampoe ngon uroe nyoe. Nyan bak klik-klik jameun. Ha, klik saja-saja. Ilôn lôn pike dayah Mudi sama ngon dayah Kuta Krueng. Rupa jih trok u Mudi banyak cerita yang barusan saya lihat, banyak pengalaman yang saya lihat, peradaban yang na dalam lembaga benar-benar geuarahkan untuk mendapati jiwa-jiwa yang cemerlang ke depan. Nyang geutat le tulisan nambah bintéh bilék bak aneuk batée nyang raya-raya dan aneuk batée-batée iliek. Watée masa Abon jameun kuet batée nyan sineuk-neuk sapo angkot u Mudi watée peugét bilék. Macam-macam tulisan dum ngon cét. Kalau kamu ingin menghancurkan masa depanmu, tak usahlah engkau datang ke dunia, karena neraka itu sudah duluan ada. Lôn baca, lôn mata nyan. Nyan entah soe nyang teumuléh nyan, trok lôn kana tulisan nyan. Sehingga na catatan laén lom bak aneuk batée laén. Wahai kawan, ketahuilah, pahami olehmu, hidup ini tak lama, sebentar lagi kamu pulang. Apa yang telah engkau persiapkan untuk hari bekalmu? Óh lheueh nyan meutuléh bak aneuk batée laén, lôn apai mandum mata nyan, lôn cok kensée, lôn tuléh bak buku lôn. Ha, wahai para remaja, ketahuilah, dunia ini akan sia-sia. Akhiratlah yang kekal selama-lamanya. Rupanya catatan-catatan nyan na dalam Al-Quran mandum. Kesimpulan-kesimpulan dari beuet-beuet hidayah, watée neusurah-surah lé gurée ateueh balée, lé ureuëng nyang kreatif, maka mereka menulis. Karena tidak ada papan tulis yang dipersiapkan, akhirnya batu-batuanlah yang jadi tempat mereka menulis untuk mengingatkan jiwanya. Nyang paleng teukeujot lôn, na aneuk batée sineuk meutuléh ngon cét bak aneuk batée nyan. Wahai kawan, ini Mudi. Kamu tak perlu berbangga hati kalau kamu belum mendapati di mana jati dirimu. Di sampingnya meutuléh, untuk apa kamu datang ke Mudi kalau seandainya Engkau datang ke sini hanya untuk menghancurkan hidupmu di kemudian hari. Ha, ék tahafai nyan meureutôh neuk keu batée. Nyan bahasa, nyan bahasa-bahasa dari dalam kitab. Naseuhat daripada para alim-alim ulama, neupeukeusimpulan lé gurée geutanyoe di ateueh balée. Akhirnya, lé murid-murid nyang memang gét nyan geusambong sanad, neusambong sanad peujuangan, mereka menulis di bebatuan. Gadôh batée nyan dudoe watée peugét gang Salafi. Watée peugét gang Salafi, lôn keupala tukang, batée raya-raya, ubé-bé meja nyoe batée, phok. Phok ubé-bé nyoe. Kon batée beukah, jaroe luyak, adak luyak pih phok. Peurintah. Tanyoe ureuëng dayah, teuntra. Teuntra Allah, teuntra Rasulillah. إن الله وملائكته يصلون